الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ulan kurup tan hormat napa hatian kaum muslimin tan muslimat. Nan yơh tơkai hŏng mơtam kâo kĕ di dalam majlis pĕ kitab Umdatul Ahkam. Tơkai pĕ hŏng mơtal hadis ti 9. Hadis ti 9, عن عمرو بن يحيى المازني عن أبيه قال: شهدت عمرو بن أبي الحسن سأل عبد الله بن زيد عن وضوء النبي صلى الله عليه وسلم، فدعا بتور من ماء، فتوضأ لهم وضوء النبي صلى الله عليه وسلم، فأكفأ على يديه من التور، فغسل يديه ثلاثا، ثم أدخل يده في التور، فمضمض واستنشق واستنثر ثلاثا بثلاث غرفات، ثم أدخل يده في التور فغسل وجهه ثلاثا، ثم أدخل يديه فغسلهما مرتين إلى المرفقين، ثم أدخل يديه فمسح بهما رأسه، فأقبل بهما وأدبر مرة واحدة، ثم غسل رجليه. وفي رواية: بدأ بمقدم رأسه حتى ذهب بهما إلى قفاه، ثم ردهما حتى رجع إلى المكان الذي بدأ منه. وفي رواية: أتانا رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخرجنا له ماء في تور من صفر. Riwayat ñu Imam Al-Bukhari dan Muslim. Na ñu mơ̆ng Amr bin Yahya Al-Mazini mơ̆ng ayah ñu hŏng mơyai lĕ: Kâo hŏ ƀuh Amr bin Abil Hasan hŏ su Abdullah bin Zaid mơ̆ng ia semiang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka ñu hŏ pơđar gơ̆ng mư̆ pơđăp čĕ ia, kông di dalam riwayat ni lĕ čeh pơkâo. Dan ñu mư̆ ia semiang pơgai phŏng ñu iŏk čeh atâo yao hŏng ia semiang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka ñu hŏ ƀleng pơđăp čĕ ia anăn, dan ñu črôi nao ti ngŏ tua kah tơngan ñu, dan ñu gao tua kah tơngan ñu anăn klâo ƀăng, yakni gao tua kah mông tơngan. Tơlâo mơ̆ng gao ƀŏ, tơlâo mơ̆ng klŏng pơpah, mơ̆ ia lăm tông anăn yơh, gao tơngan, yakni gao mông tơngan anăn klâo ƀăng ka. Hơtai mă ñu pơtơmơi tơngan ñu di dalam pơđăp čĕ ia anăn, dan ñu klŏng pơpah, dan pơtơmơi ia di dalam tông ñu, dan ñu ñuh tơpĕ mĕ wơ̆ klâo ƀăng, hŏng klâo ƀăng kơđom ia, yakni kơđom mư̆ ia mĕ anăn klâo ƀăng, klŏng pơpah, dan ñu anăn gai pơtơmơi ia di dalam tông dan ñuh tơpĕ wơ̆. Anăn sifat kông sempurna, kông tal lơpeh siam anăn yơh, tơkai mư̆ ia mĕ, tơkai pơpha ñu čơ̆ng to, mă anăn ñu pơtơmơi di dalam čơƀui, dan tơkai klŏng pơpah, dan pơtơmơi nao di dalam tông, dan tơkai ñuh mĕ wơ̆ anăn hơƀăng čŏ anăn kơ ƀañ čai čơ̆ng to. Anăn hơtai mă kĕ ñu pơtơmơi tơngan ñu di dalam pơđăp čĕ ia anăn, dan ñu gao ƀŏ ñu klâo ƀăng, yakni gao ƀŏ klâo ƀăng. Hơtai mă ñu pơtơmơi tua kah tơngan ñu, maka ñu gao tua kah tơngan ñu anăn, gao ƀŏ bluh gao tua kah tơngan tua ƀăng, yakni di dalam hadis ni, riwayat ni, anăn yơh gao tơngan tua ƀăng. Nao tal kŭ kiêng. Hơtai mă ñu pơtơmơi tua kah tơngan ñu, yakni lŏk di dalam pơđăp čĕ ia anăn, dan ñu uă kŏ ñu hŏng tua kah tơngan anăn. Maka ñu tui nao kah nao, dan tui nao kah tŏ hơƀăng. Yakni uă kŏ anăn anăn yơh, di dalam riwayat ni lĕ, uă mơ̆ng kah tŏ mĕ, uă mơ̆ng kah lơkâo mĕ, tui nao kah nao. Hơtai mă tui nao kah lơkâo wơ̆ tah hơƀăng mơ̆n. Yakni uă tah hơƀăng mơ̆n. Anăn gai uă hŏng tơña hŏng kơ anăn. Hơtai mă ñu gao tua kah lê ñu. Yakni gao tua kah lê anăn hŏ ƀañ čĕ lĕ atŭm ƀăng ôh, pơntai anăn yơh sunat ñu gao klâo ƀăng. Tetapi yơh lĕ gao anggota mơnơ̆ng klâo ƀăng, mơnơ̆ng Atawa ko hâo kri o gai, bơgai ta gai o anăn săp, gai o anăn sempurna yơh. Dan di dalam hasa riwayat, ñu ចាប់ផ្ដើម mơ̆ng gah nŏ kŏ ñu, yakni gah ka thai ñu anăn, ñu uă, ñu ចាប់ផ្ដើម mơ̆ng gah nŏ anăn. Ƀiă tal ñu tui nao, uă anăn tui nao, tal kol tơkui ñu, yakni tui nao kơtŏ anăn. Hơtai mơ̆ ñu tơlŏp nao pă lơpĭ kŏng ñu ចាប់ផ្ដើម anăn wơ̆. Yakni tui nao gah nŏ wơ̆. Dan di dalam riwayat hasa tơkĕ, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hâo mă tal phŏng kao, maka phŏng kao hâo pơtơpĕ bơgai kĕt ê di dalam pơđăp čĕ ê anăn mơ̆ng păn, yakni kŏng gơ̆ ngă ñu mơ̆ng păn. Anăn hadis kŏng tơpĕ anei anăn yơh, mơjai mơ̆ng sifat ê smiăng Nabi sallallahu alaihi wasallam, kơ yao hadis kŏng tơpĕ hâo pluh gai tlâo, mơjai mơ̆ng ê smiăng Nabi sallallahu alaihi wasallam gai. Tơtapi hadis anei anăn yơh ñu mơtĕ thai mơ̆ng faedah-faedah ñu kĕ anăn yơh ti sa, pơčơbai khan di dalam hadis tơpĕ anei anăn yơh klŏng pơpă dan pơtơmơ̆ ê di dalam tông anăn klao ƀăng hŏng klao ƀăng čhŏ ê. Dan ti dua ñu anăn yơh di dalam hadis tlâo sơpŭt lĕ gao tơngăn klao ƀăng. Dan hadis anei anăn yơh sơpŭt gao tơngăn dua ƀăng mơ̆n. Dan ti klao ñu lơpĭ boh pơnuih kĕt. Yakni boh pơnuih riwayat hadis kŏng riwayat anei anăn yơh. ثم أدخل يده فغسل وجهه ثلاثا. Mơnă ñu tơngăn anăn anăn yơh hơkah. Bơnčĕ lĕ riwayat anei anăn yơh lŏk tơngăn hơkah. Dan mơta riwayat kơkai lĕ lŏk tơngăn dua kah. Dan kŏng masyhur, dan phŏng jumhur hâo kơmnŏt lĕ sunnah anăn anăn yơh djŏ mư̆ ê gao ƀŏ anăn hŏng tơngăn dua kah. Mơnă lŏk tơngăn dua kah, mư̆ ê hŏng tơngăn dua kah, kơyua ñu tăt lơpeh sơnăng gao ƀŏ anăn dan tăt lơpeh čĕ nao pă sempurna, yakni ñu tơgah sempurna. Ti pă ñu di dalam hadis tlâo sơpŭt lĕ ثم مسح برأسه. Dan lafaz lĕ ثم مسح برأسه anăn gang ai takwil ñu lĕ mơnơ̆ng mơ̆ng kŏ. Kơyua ñu hâo bơnčĕ čơbai o, yua kơ ayat pô firman lĕ, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وامسحوا برءوسكم. Dan khăn yơh phŏng hơ̆ uă kŏ phŏng hơ̆, anăn mơnơ̆ng ulama lĕ uă mơnơ̆ng mơ̆ng kŏ. Tơtapi di dalam hadis kŏng tơpĕ mơkơnei anăn yơh uă tŏng pih hơkŏ, kơyua ចាប់ផ្ដើម uă mơ̆ng kơnŏ nao kơtŏ, bluh nao tui mơ̆ng kơnŏ wơ̆. Dan mơta riwayat mơnơ̆ng lĕ, mơta riwayat kŏng tơpĕ anei gai lĕ, anăn yơh čĕ mơ̆ng, tui mơ̆ng kơtŏ mơ̆ nao kơnŏ, bluh nao tui nao kơtŏ wơ̆. Anăn bơnčĕ lĕ uă tŏng pih hơkŏ. Anăn tơgai ngă atâo mư̆ ê smiăng anăn tui sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, djŏ hŏng sifat kŏng Nabi sallallahu alaihi wasallam mư̆ ê smiăng anăn, sơng khơm lĕ tơgai hâo rahmat, hâo barakat, dan hâo selamat mơ̆ng dunia ƀah tal akhirat, lăn pơčŏp hŏng وبالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.